Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Omaino bambo akudoleni anzanu tichulukani pamudzi pano. Amfumu ndachamaliza kuyankhulacho. Angomaliza mphindi ziwiri zapitazo nde tiyankhe komanso lero tili ndi zinthu ziwiri zoti tikambe lero. Akudoleni anzanu. Mosataya nthawi mwina tiyambepo. Ena obwerawo atipeza ndithu. Omaino bambo ndikulandireni. Tili mu nthawi yomvetsa chisoni kwambiri. Cholinga changa lero ndimafuna kunena kuti ndikambe zinthu ziwiri. Chinthu choyamba, uthenga umene mfumu Chakwera apereka madzulo buno. Ndipo chachiwiri, mwina munaona nditapereka uthenga wapadera kunena kuti ndachita endorse Dr. Michael Biswick Usi. Ndiye ndinalandira uthenga ochuluka, anthu ambiri ndikudziwa mmandikonda, munabwera kuseri kundifunsa kuti kodi zikukhala bwanji. Ndiye lero ndikufuna ndithu kuti nditambasule nkhani imeneyo kuti timvetsetsane, tikhale pa peji imodzi. Ndiye choyamba tatiyeni tikambeni nkhani ziwiri zimene zabwera ndi ufumu Chakwera chidzulo chino. Akamba nkhani ziwiri zimene akambazo mosanyoza, mosanena mochepetsa, koma I think lero analibe nkhani zoti akambe. Andi chifukwa chonena kuti kubomako kuli anthu ena amenenso sakugwirizana nawo. Atakambirana kuboma kwawoko, anthu anatulutsa nkhaniyo nkukawuza anthu ena. Andi nkhani ija yokamba za federeza inatchuka kale iwo asanabwere kuti akambe nkhani za kukhuza federeza. Asanafike nkhani ya kukhuza mafuta, nkhanizo zina zitatuluka kale. Ndiye mutati muone meeting yawo amayenera kuyamba 7 koloko. Koma dzawavuta chifukwa choti amati tsopano tikakamba chani poti zimene tinakonza anthu ena awulutsa kale. Adina kuti ayamba 8 koloko. Nimamvera news pa MBC kuti ayamba 8 koloko. Zakanikanso mpaka nayamba 8:25, imene 25 minutes past 8. Zinthu zitavuta. Nzomvetsa chisoni kwambiri. Now, let's address tikambe ma issues eniene. Akukamba kunena kuti akutsitsa federeza kuchoka pa 160, tufuna taakonze. Chakwera mtengo wa federeza padakali pano si 160,000. Federeza wafika pa 205,000. Federeza amene mukamba wa 160 pafuna titadziwa kuti makamba federeza wake uti. Mwakamba kuti federeza wa AIP mukuntsitsa kufika pa 15,000. Funso langa nkumanena kuti why now? Kuti angotsala masiku asanu ndi atatu kuti anthu akaponye mavoti. Mukudziwa kunena kuti nthawi imene iyi palibe amene akufuna federeza. Ngati muli ndi mphamvu yotsitsa zinthu, bwanji osatsitsa akatundu amene akwera mitengo m'mastolo? Ngati muli ndi mphamvu yotsitsa zinthu, bwanji osakatsitsa ndalama amene zavutira forex kunjako? Ngati muli ndi mphamvu zotsitsa zinthu. Now, I'm going to break it down in the strategy that this government is using. Kuti Amalawi musakopeke kunena kuti chifukwa federeza akunena kuti akumuyika pa 15,000 wa AIP. Pali zinthu zingapo. Chinthu choyamba, kodi federeza wa AIP alipo padakali pano? Mupeza kuti federeza ameneyo ku Malawi tilibe. Akuyembekezera kuti akagulidwe. Pokagulidwa ako ndi kuja kumachitika makatangale osiyana-siyana. It is very unfortunate. This is not what Malawi needs right now. Tikufunika mtsogoleri amene ali masomphenya, osati masomphenya otimati chinyenga aphunzitsi. Kungofuna kunamiza wanthu ndi cholinga choti musunge udindo. That's not what we want. We respect you as our leader. Koma mukuyenera kuti padakali pano talisiyeni dzikoli tapatse wanthu amene angathe kukonza mavuto amene alipo. Chikanakhala chotheka tikanenera kuti inuyo ngati mumaona kuti nkhani ya federeza inali yofunikira, why are you dealing with it today? Bwanji osapanga nayo diru mzaka zisanu zonse zapitazi. Kuti alimiwo akhala kusangalala zaka zonsezi, mufuna mwanamiza alimi pano chifukwa sakulima masiku 8 amenewa. Cholinga kuti iwo akopeke basi mulimi anene kuti ayi mwina federeza tikagula ku 15,000. Tatiyeni tikavotera Chakwera.
Yeah, Amalawi itu ndofuna ndikupempheni. Chonde musapusisike. This time is not the time to put MCP back in government. Mwaona mene atizunzira, mwaona mene aonongera dziko lathu. Sinthawi sonena kuti tisiye chipani cha MCP chikalamulire dziko lathu. Don't even try to do that. Izi sindikukamba zonena kuti inu nda chipani chanji. Ena mumabwera mumatukwana, mumanyoza pamudzi pano ndimalimbikitsa unena kuti sitinyoza wanthu, sititukwana wanthu, koma tiye tizikamba zoona kuti kodi tingakonze bwanji dziko lathu. Chifukwa dziko lathu, it has the potential. We can fix our government. We can fix our country. And dziko lathu anthu akhoza kumakhala osamavutika. Koma vuto ndilonena kuti anthu andale ali ndi dyera. Anthu andale chimene amafuna iwo ziwakomere iwo. That's what they want. So mfundo iyonena kuti mukutsitsa fetereza 15,000, tsitsani feterezayo panopa anthu azikagula, koma we are not voting for you. Malawi is not voting for you. We want a change. Tufuna dziko lisinthe, anthu asinthe chifukwa zinthu sizili bwino padakali pano. Andi mfundo yokanena kuti mukukamba kuti makampani wena kapena anthu ena ndi amene akupangitsa zimenezi, then why are you a leader? That's my question. Because if you're a leader, mukuona kuti anthu akupanga zimenezo, why coming on the open kwa noti kuli anthu ena akupanga izi? Why don't you fix it? Just fix it. You are the leader. Munthu amene Amalawi anatenga mavoti ake. Mavoti akewo ndi kukakuvoterani. Bwanji osasintha zinthuzo. Kuyambira kale lomwe mukanena kuti mukasintha zinthuzo na kuti atsala masiku asanu ndi atatu. Are you honest with yourself? We respect you as a man of God, and we expect you kuti muzipanganso zinthu ngati munthu ndithu wa Mulungu wopa Mulungu. Osati kubwera kwa abwitika kapena kwa anamiza Amalawi ndi cholinga chonena kuti akuvoterere. This is not okay. This is not okay at all. I think it is time to reflect back on your spiritual life. Komanso nkuliona dziko lathu nkwaona Amalawi kuti Ambuye, I think ife tinalakwitsadi apa. This is the time that we should let God be God. Mulungu asankhe munthu amene angatsogolere dziko lathu, kuti dziko lathu lipulumuke mmene lilili. Mwakamba apa mukunena kuti anthu amene amalima 1 ekala, mwati ekala. And you mentioned that in your speech. You can go back. Mukuti amene wanda amene atagule 15,000 per bag. Koma amene amalima kuyambira 1 hectare, so pali gapu pakatipa yochoka pa 1 ekala to 1 hectare. Sitikudziwa kuti kodi anthu amene agula fetereza modani. Koma anthu amene akuchita ulimi wa commercial farming from 1 hectare kupita kutsogoloko manena kuti fetereza wawo yamba upezeka pa 1 October pa mtengo wa 90,000. Why na? And if you know kunena kuti economy yathu imatsamira kwambiri kwa agriculture, what have you done to make sure kuti kwa agriculture yako kuulimiko zinthu zikuyenda bwino? It's a matter of strategy. So Amalawi ndikambeno nanu nolutsoba neno kunena kuti strategy imene akukonza apa boma la tonse kapena IMCB ndionena kuti akufuna voti yanu. Chimene akufuna ndi voti yanu kuti akhalebe mboma inu muvutikebe. And akangokhalabe mboma inu muvutika koopsa, dziko la Malawi it will not thrive. Anthu ena ndithu akupanga ndalama, koma mutati mukaone kuti kodi ndi wati amene akupanga ndalama, mukapeza kuti ndi omweomwewo. Inuyo sikuti ndi munthu osazindikira, inuyo sikuti ndi munthu osalimbikira. Muone mmene mwakhala mukulimbikira, ndi chani chimene chikutheka. Ndi chani chimene chikutheka padakali pano? Mupezeka kuti palibe chimene chikutheka. So this is what they want to do. Chimene akufuna ayike chiyembekezo chonena kuti fetereza atsitsa pa 15,000 cholinga atenge vote. Number 1. Number 2, ngati ataluze masiku 8 akubwerawa tingoyerekeza. Of course sizitheka ifika kuti oyimira ngambiri alipo 17. Koma ngati ataluze masiku amene akubwera kapena zisankho zimene zikubwerazi, chimene afuna chotadzanene chonena kuti boma linateka zabwerero lidzapezeka kuti lakanika kupanga maintain 15,000 imene akutchula lero. Nde akufuna inuyo Amalawi muzambe kuloza zala boma limenero kuti mukukanika Chakwera anoti atsitsa fetereza afika pa 15,000. But the truth is fetereza sangatsike pakana pa 15,000. And I'm going to tell you the only 2 ways imene fetereza ku Malawi angatsikire. I've been saying this pa platform pomwe pano. Tinanena kuti nkhani izi zama strategy. 1, fetereza kuti akwere, it's because of forex. Wacha mphamvu yake njochepa. Ndiye chifukwa kwacha inachepa mphamvu padakali pano tikamakamba true reflection value yakwacha tikukamba za 4,000 nenkanthu. Tikamakamba za ndalama inene ngakhale officially kuma banka kunena kuti yani 1,700 chifukwa angoipa napa khosi. Komanso ngakhale ayika pa 1,700, that's the true reflection imene ili ku bank ya official.
zimene zapangitsa kuti fetereza uchapeze kuti wakwera, not only fetereza kapena kuti inflation, kuti inflation izipeza kuti ili hyperinflation today. That's the reason. Manifestesa chifukwa zinthu zambiri ku Malawi silipanga tokha, zimachokera kunja. Ndiye mukamakagula kunja simugula ndi Malawi kwacha yayi, mumagula ndi $. Ndiye iwowo ngati akufuna kutsitsa zinthu, chinthu choyambirira chimene akanatha kupanga address ndichonena kuti kodi mphamvu ya kwacha tiyibwenzeretsa bwanji. Akanabwera ndi ma strategies amene pa speech yawo lero today, izi zikanatithandizira kunena kuti tidziwe kodi kuti chitsogolo chimene tikupita ndikuti, koma osati kunena kuti tikutsitsa fetereza, ndalama zake akutenga kuti. So they have used the campaign money, ndalama zimene ali nazo ndikupanga subsidize, and that subsidy it's not sustainable. Tikanena za sustainability tukamba kuti zimenezo angochita panopa, akangoti mwapatsa voti yawo, mukangowapatsa voti imeneyo, ndikuwuzani feterezayo abwereranso, because they will not be able to sustain that. Ndalama zake akutenga zomwezi za campaigns, cholinga chongofuna kukuphimbani maso chinyenga aphunzitsi. Don't do it. Omayi nomba, do not do this. Number 2, njira ina imene tingatsitsire fetereza ndinakambaso pompano. Pokapoka titatsegula maplanti athu ku Malawi ndi kumapanga fetereza tokha, and the focus should be on not chemical fertilizer but organic fertilizer, because ma fertilizer amene so akutibweretserawo ndi amene akuononga nthaka kaya, akutionongera nthaka each and every year, tikuononga nthaka. So ife tini maskulu bunda kuja mukuona ngati kulibe anthu anzeru, alipo anthu anzeru, koma kuti abweretsa zimenezo sutisadziwa. Anthu awatu ndinayankhulapo nawo amadziwa zonsezi, koma amanena kuti kodi tikadyera pati. So what they want is the money. Kumene akufuna akabere ndalamako ndi zimene amafuna azipangira zachani, koma akagula fetereza wa AIP nkupana kuti ayi ndofuna tipereke fetereza wa AIP. You already know kuti tikhale ndi food security mu dziko mwathu, tikuyenera tidzale zinthu, tidzale bwino nthawi yake, tikhale ndi zipangizo zoyenerera, fetereza wabwino, zimenezo zifunikira. Koma without that we cannot do that. So nkhani yachiwiri imene abweretsa nkhani ya gasoline, akuti kunokuma kuli anthu amene saachotsa lerolo, amene sanachule, koma akuti anthu akuadziwa, koma anthu atazachotsa after zisankho. Are you kidding me? Make this make sense to me. Akuti akuadziwa, anthu amakambirana ndi makampani, umbono wake uli pati? Ndale zokhazokha. Amalawi musapusisike, nthawi yake sino. They will say whatever they want to say just because they want to keep the positions. Anthu akuluakulu chonchi akamalimbirira pampando nthawi zonse, you should remember this, amakhala kuti ayipitsirapo, and akudziwa kunena kuti ma consequences ake immediately kuti munthu wina adziwe kuti ayipitsirapo ndiye kuti ni manyazi kuyaluka, ndi mmene zimakhalira. This is what their strategy is. Akufunitsitsa kunena kuti atenge vote yanu. So do not try to give them your vote. Don't give them your vote. Taziona kale 5 years. Why do we want to repeat it again? Munthutu ukachita mistake, then nkuzayibwerenza so mistake, ndio makhala ngati munthu wako wapenga. So mtisakhale ngati kuti ndife anthu openga kapena anthu osaganiza. Ndife anthu oganiza. Nditakuwuzani dzana licha kunena kuti pamene mukavota muziganizire inuyo, mwaganizire ana anu, mwaganizire makolo anu, azibale anu, komanso mwaganizire anzanu. Kodi zaka 5 zikubwerazi tufuna tikhale moyo wake wotani? Nchifukwa chake leronso ndimafuna ndipereke mawu anga awa kunena kuti mwina nkhani imeneyi ya speech itere apa, kunena kuti nkhani zonse zimene anena amfumu ndi nkhani zabodza, ndizongofuna kukuphimbani maso kunena kuti inu mukavotere MCP, but don't do it. This is not the time. Don't give MCP a chance again kuti aloweso mboma padakali pano. Musayerekeze, chifukwa mukangotero tilira ndithu kwambiri, tilira ngati dziko la Malawi. Zambiri zachitika, zambiri zikuchitika, koma tilira kwambiri. So don't do this again. Pepani kandi chipani chanchi, muchokera chipani chanchi, koma don't vote for MCP. Ineyo ndikuwuzani padakali pano. Atsogoleri ifetu timakhala ndi paso ena amene anthu ambiri samadziwa. Chimodzimodzi pa banja, kholo, abambo, amayi amakhala ndi maso ena amene ana nyumbamo samadziwa. Ndiye timayenera tikulondolere njira kuti iya akuluakulu izi tutaona mmene zinthu zililimu uku tatiyeni tilowerewo. So ndatseka mfundo imeneyo yowayankha ufumu au Chakwera pamene amachita speech yawo. Now nkhani yachiwiri yomwe ndimafuna ndikambe ndi ya endorsement. Pabwalo pano mwandiona kwa nthawi yayitali kwa basi sindinabwere pano nkupanga endorse kapena kunena kuti akuluakulu mukavotere munthu wakuti, akuluakulu mukavotere munthu wakuti. All the time up until now I've been consistent kunena kuti tatopa nontho ndale.
And the whole reason is because tayesetsa kuapanga trust anthu andale osiyana-siyana kuyambira 1960 mpaka na lero, but there is no improvement, no development in our country. Kumakhala ngati kuti anthufe ndife osaganiza. Tsiku lina anthu ena aku America kuno amakambirana kumanena kuti kodi inu ngati muli ndi nzeru bwanji osakonza zinthu ku dziko la kwanu. Namva manyazi chifukwa chonena kuti you do not have the power, mulibe capability kapena kuthekera kuti inuyo musunthe zinthuzi. Why? Because of the politicians. And my philosophy has always been kunena kuti tatopa nontho ndale. Ndikamati tatopa nontho ndale ndingotanthauza kuti we are tired of politics and we are tired of politicians. Ma strategies awo ndongofuna iwowo alemere. Pa zaka 5 mutati muonetsetse bwinobwino, pa zaka 5 zapitazi kodi munthu amene walemera ndi ndani? Inuyo munakavota kuti kulowe chipani china kapena kulowe boma lina, koma boma limene lolo inuyo zakuyenderani bwanji? Muona kuti inuyo ndi amene mwavutikirabe, mwavutika kwambiri. Pamene anthu awawa amene mudaavoterawo panopa ni mabilionaires, andi panopa anakonza njira zawo zoti ndalama tsopano pano samasungaso mdziko, amakasunga mabanki akunja, akugula ma properties kunja ngati kuno umagula ma properties. That is why I said in one of my addresses kuti kungopatsidwa mpato titalowa nawo mboma. What we are going to do, we are going to track down anthu osewa. Tizapanga ma partnership ni maiko onse apa dziko lapansi kunena kuti Malawi is poor not because we don't have the capability, kapena we don't have the potential, but because some other folks, some other people, the politicians, ndi amene amaba ndalama. We need to deal with corruption in our country, and once we deal with that corruption, ndalama zimenezo zizatithandiza kuti dziko lathu litukuke. Ndiye tizalondoloza monsemo nkufikira kunena kuti anthu amene they should be brought to book, and anthu amene azapange face justice, komanso ndalama zimene zizatengedwe zizabwere ku Malawi, Malawi azapindule nazo, ndipo dziko la Malawi lizapindule. That's what is needed to be done. And because of that, ndinakhala pansi ananena mzungu wina komanso anthu ena amanena kuti if you don't fall for anything, if you don't fall for anything, it means you will fall for everything. Otherwise, magwedwe ake amakhala ovuta. Ngati sukugwera mbali imodzi, ukhoza kungogwa kulikonse kumene kutapezeke. Ndesi zikhala zabwino. N'chifukwa chake panopa ndati iyayi, anthu ambiri mwakhala mundifunsa kuti kodi akulu mukuti tatopa ndi anthu ndale, tsopano tikavotere ndani? Poti inu paujeni pa list palibepo, silikuonanso anthu akuti tikavotere. Inunso you are going to agree with me kunena kuti padakali pano tikaona anthu onse, makandidate onse, sitikuonapo to option yoti tingathe kuvotera. Zinthu zapiringizana, ng'ombe zayang'ana kungolo. Maona? Koma amanena kuti mudziko lonena kuti muli anthu akhungu, at least mmodzi amene ali ndi diso limodzi namene amadzakhala mfumu. Kapena pa kuti chichewa chathu cha kumalawi timati chani, among the blind, at least the one that sees the light, yet timateno. Ndiye tikaona cheni chonsechi, muona kunena kuti Michael Usi ndi amene akuoneka kunena kuti ineyo ndikukuwuzani tsopano, akuoneka kuti Michael Usi ndi amene ali ndi nzeru zimene Amalawi tingathe kukonzera zinthu malingana ndi zimene akukamba. Ndiye zinthu zimene akhala akukamba Michael Usi ndakhala ndikuwaunikira bwinobwino. Ineyo I was the first one here, nimabwera pano kuyankhula kunena kuti iyayi Michael Usi wapanga betray UTM, ine nimabwera pano iyayi Michael Usi wapanga ABCD, ndakhala ndikubwera kukamba zimenezo. Koma let me tell you the truth, panopa ngati kuli munthu amene ali bola ankoni ndi Michael Usi. Ena andiuza kuti ya ndemukateno mwakweratu ati yakupha. Ine tunkhani siyokwera yakupha kapena yokwera yopopa. Nkhani ndiyonena kuti we have to think about our country. Nkhani si yachipani, koma nkhani ndiyonena kuti we have to love our country. Malawi ndi nkhani. Kodi tingamkonze bwanji Malawi? So if this guy is coming ndi nzeru zonena kuti kodi tingakonze bwanji dziko lathu, tati tipange chonje, ine I feel like this is the guy that we need to vote for. Uyuyo ndi amene tikuyenera tikamuvotere ndithu Michael Usi, tikamuvotere. Chifukwa ndinena ichi, Michael Usi pano ali mboma. Andi mene ali mboma Michael Usi padakali pano akuona chilichonse, corruption yonse imene ikuchitika mboma Michael Usi akumayiona. Every time akuiona, wakhala akuiona, andi anthuwa amaba mosachita manyazi chifukwa chonena kuti samamuopa Michael Usi. Amadziwa nati akodi uyayankhula chani, tinangotenga kumika apa ngati puppet. But this guy Michael Usi is very clever. Amaona zinthu zonse zija. And what I want to see ndizonena kuti pamene Michael Usi akangolowa mboma azatithandizire kuloza anthu amene amaona aja kuti ndalama za Malawi, misonkho ya Malawi izabwerere. And this ineyo
ngati Michael Usi adawine muzanditchulepo, muzandifunseso kuti kodi zikuyenda bwanji, because tizamupana Michael Usi kunati Michael Usi we need this. Even za imfa ya BN, chifukwa panopana kuti BN analipo, this was the right time for BN kuti atenge dzikoli. Koma BN taonani anapita, imfa inachita nsanje. Koma even imfa ya BN iyo ngati panali zina zosokonekera, I'm telling you, munthu amene angathe kulondoleza bwino ndi Michael Usi, Dr. Michael Bizweki Usi. Ndiye munthu ameneyu ndi amene tikuyenera pano tikamuvotera ameneyu ativumbulutsira zimene akhala ngati khoso wa nyumba wakavumbulutsa makoso apadzala. Chimene tikufunika ndi choti corruption imene ithe, ikatha corruption ndalama zathu nzokwana. There is no way tingamapange budget billion 200 300 billion Malawi kwacha yopita ku State House yoka. For what? We want to understand. Tizamve kuti kodi billion amene amapita ku State House yo Amalawi nkumavutika amakachita chani ku State House. Apanga ndalama zimene zapanga nazo chani. Andi anthu amene amangazi mansion agula zinda mabilionea amene ali mboma limene lili. We want them to be accountable. They should tell us. They should show us. Kodi ndalama zimene apangira mabilioni amene wankumakhala anthu olemera pa dziko lapansi zachokera kutiko. Atiwonetse njira zake. Ngati sakutionetsa, that money needs to go back to Malawians. Amalawi avutika kwambiri and Amalawi akuyenera aomboke. Ndiyeni mafuna ndinene lero kukuwuzani kuti ena ananena kuti kapena account yanu yapangidwa hack. No. Account sina pangidwe haki. Ndine ndemwe. That's why nafuna ndibwere pano live kukuwuzani kuti sina pangidwe haki, koma ndaona kuti pa anthu onsewa inunso mutikhulupirira. Palibe amene akuoneka kuti angathe kupanga zinthu. Anthu onsewa akuoneka kuti ali ndi zibalobalo. Koma at least Dr. Michael Bizweki Usi amene at least pa anthu ameneyo ndi amene akuonekabe kuti amene angathe kukhala mtsogoleri wathu. Ndiye ngati kuli kotheka voti yanu chonde tikamvote Michael Usi. Ena unena kuti Michael Usi sangawine, alibe mavota ambiri. Nkhani si mavota ambiri. Voti yanuyo mukayiphatikiza pamenepo ndoti Michael Usi akhani mavota okwanira. Chifukwa nkhani siyonena kuti mukavotera kuti chipani chikawine. Ena ndimayankhula nawo lero akulu ndithu ndafunsa kuti kodi muti muvotera ndani? Akulu ine sindizovota, ndiye basi tikangovotera MCP. Ndati why? You have been struggling and inu mwakhala mundidandaula kuti mukuvutika munthu wankulu. Lero mukanena kuti mukavotera ali nanga tikavotera ndani? That no, pick something that is much better than what we have right now. So this is your responsibility. Omaino bambo nthawi imeneyi tisaitenge ngati nthawi ya masewera kapena tikavote ngati taledzera mowa. Iya tisakavote ngati mitu yathu njoma ngati njere za pichesi. Iya koma nthawi imeneyi chonde omaino bambo masiku 82 kuchitika zambiri pakati, koma tufuna accountability, tufuna justice, tukufuna development, growth kapena ujeni economic development and growth. Zonsezo tuzifuna mu dziko lathu. And zimene zikuti zitheke tikuyenera tisankhe mwanzeru. Kusankha mwanzeru sikusankhanso MCP. Chonde kusankha mwanzeru tisankhe atsogoleri amene akuoneka kuti nzeruzo ali nazo zokonzera zinthu. Osati ongoyankhula chifukwa lero akakambe zoti akusintha zinthu. Ndayonse anali kuti tayonse akhalala atsogoleri bwanji sanasinthe. Ndi akanena kuti lero akasintha. I'm telling you things will be worse and zinthu zisokonekera kwambiri. Muzaka 5 mukakangovotera chipani chimenechi zinthu zisokonekera kwambiri. And tidzalira kwambiri, tidzalira kuutsi. Taonani lero simungabweretu ku America kuno opanda kukasinthika ndalama $10,000 chifukwa choti palibe ubale wabwino. Palibe ubale wabwino. Zochitika nzambirimbiri. Anthu ambirimbiri achotsa ndalama. Lero ndalama imene amatithandizira kuti tizigula mafuta imene akunena kuti ayi G2G tinakambirana ndi maboma. Inu ngati munakambirana ndi maboma, lero mukanene kuti munamulipira munthu ne munthu sakubweretsa mafuta akuchedwetsa. Yeti munamulipira and there is a contract. Mukumunamiza ndani? Mukunamiza ndani? Ngati pali contract munthu sakubweretsa mafuta, what is the next thing? By the way, ngati munakambirana G2G yo ndiyo ndi government to government. Ndiye ngati government mufuna mutuzo ta government ndamene sabwesa mafuta kapena transporter kapena mwanena kuti transport ngati ali transporter wanje osasintha transporter kuti peza transporter amene angathe kubwesa mafuta mwajamo. Mukunamiza ndani? Chonde mugwade pansi mulape. Tufuna Malawi wabwino. Tufuna Malawi wonena kuti inunso mukamakhalamo inuyo ngakhale muli kuboma muzisangala kuti koma ambuye athu aja, koma uko agogo athu kapena ana athu aja zidzukulu zathu nazonso zikusangala. Amalawi akusangalala.
lero kulibe ulo business imene Malawi angathe kupanga. Lero achinyamata ambirimbiri aphunzira maphunziro abwino koma they can't even find a job. Palibe kwina kulikonse mwanga akagwire ntchito. Why? Because we don't have the opportunities. And who creates those opportunities? Policies are. So nkhani yetu ndi nkhani yetu ya ma-strategies, ndondomeko. Khazikitsa ndondomeko zabwino. Osati kubwera pano uzana kuti tatsitsa chakuti. Ayi chonde. Don't do that. Don't do that. So sinafune ndikambe zazipani zotsutsa zilipo zambirimbiri. Koma ndafuna ndipange endozi kunena kuti Michael Usi panopa is the way to go. Ndiye Michael Usi kamumankonda kasimankonda koma pa anthu onsewa cheni yonse Michael Usi ndi amene akuoneka kuti akhonza kukonza zinthu. Ndiye ena anabwera kuseriko kunena kuti ayi kukhala ngati akudyetsani chibanzi ndiye kuti mwasiya ujeni tatopa nonthondale. Yeah, let me clarify there now. This does not mean kuti ndalowa chipani cha odya zake alibe mlandu. I'm endorsing Dr. Michael Usi kuti akhale president wa dziko chifukwa cha mfundo number 1 zimene ali nazo ndi mapulani amene ali nawo. Number 2 chifukwa kuti pa anthu osewa amene akuoneka kuti akuzokhala mtsogoleri wabwino ndi kukonza zinthu ndi Michael Usi. So mumvetsetse pamenepo. Kutopa nonthondale anthu andale amaganiza mofanana. That is my philosophy. It is not only philosophy but it is also a mindset. Ndi imene tikuyenera tiyambe kuganizira because since when zipani zonse machitidwe ake ndi omweomwewo tikhala choncho motani manifested. So zikoma kwambiri wina Benson Banda ananena kuti ndine kadeti pepa ine sine kadeti. Ine sine kadeti sinzakhala so kadeti kungofuna kudziwitsa ndipo pamalo pano ngati wabwera kuti ufuna unyoze wanthu mukhoza kufumukapo kumapita pano tufuna tikonze dziko lathu la Malawi and we want people like you kuti let's fix the country together. Osati tasiri anthu andalewa azingotidyera masuku pamutu. That's not what we are doing. We can fix our country and dziko lathu lili potential. Ndithokoze nonse amene munabwera pano ngati kali koyamba onera ndikuyankhula. Follow my page pa YouTube so mundipeza dzina langa ndi lomwelo silisintha. Tikakumane kumene kuti zikambirana mfundo zoyenera kuti kodi tingakonze bwanji dziko lathu. Koma otherwise Malawi omaino bambo mugone bwino izi zakamba mfumozi. Ayi mwaonanso nokha mpakana mulungu anakana speech ili nkati inagwa kusilephera kuti ayiwerengeso speech uje chinthu kutembenuzika. Mwaona ndiye kumene kuja ndikonena kuti mulungu akana. No, we can't do that. We cannot do that. Let's fix the problems that we have and let's make Malawi a great nation, a great country for everyone. Osalengera chipani, osalengera chigawo, osalengera chipembedzo. Koma tonse ngati amodzi tibwere pamodzi ndi kukonza dziko lathu. Lufunirani tsiku lopambana. Mulungu akudalitseni komanso Mulungu adalitse dziko lathu. Zikomo kwambiri. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.